Kul ngucap sira Muhammad wa ta'ala al-qadiru dat sing kuwasa. Saiki. Niki mengke istirahatnya agak lama, kula mesti badhe rapat sekedap. Kula nanti paling cepat ngaji jam 1:30. Ngono ada ngrumpi-ngrumpi golek mantu ta opo. Angka semakla. Awal bisa kumsia awayudi qaba'dukum ba'sata'at. Ungdur kaifa nusarriful ayati la'allahum yafqahun. Kul ngucap sira Muhammad wa ta'ala al-qadir dat sing kuwasa. Kuwasa ala ayab ata ing yen to ngirimno sapa Allah taala alikum ngatasi sira kabeh. Ngirimno adaban ing siksa. Sifate siksa min fawqikum kang saking sak dhuwure sira kabeh. Jadi Allah itu zat sing sangat berkuasa mendatangkan adab dari sisi atas. Misalnya minas sama'i saking langit. Kal hijarati kadene watu wa sayhati lan sayhat atau bledek utawa samberan utawa tiupan iso bangsa niku. Au min tahti arjulikum utawa sangka sisi ngisor sira kabeh. Ngisore sikil sira kabeh. Kal khosfi kaya dene tenggelam ning bumi. Cara sakniki kuwi vaksin napa? Ditelan napa? Bumi. Au yal bisakum. Nggih kira kita yal bisa. Nggih. Repot. Awal bisakum utawa gawe talbis sapa apa, gawe jumlah sapa apa kok ing sira kabeh. Yakhlitakum tegese gawe campur aduk sapa apa kok ing sira kabeh. Digawe siaan ing pira-pira kelompok. Wah ini ngaji kula niati kula wau rapat sekedap wis ngaji tenan. Nganti isak ku khatam ora. Utawa ngisak endah sampai isak emen. Nah, mesti pinter tak tok nang nganti sak. Nak padha ora pinter ya selare. Suwe ora pinter cepet ya. Awal bisakum utawa nyampurna sapa apa kumisira kabeh yakhlitakum sing nyampur sapa wa kumisira kabeh dicampurna sian khalid dadi pira-pira kelompok. Sira kon tegese pira-pira kelompok mustalifatal ahwa'i kang beda-beda selerane, beda-beda hawa nafsu. Wa yudhikalan ngicipno sapa wa ta'ala ba'dakum ing sakabehane ing sebagiane sira kabeh ngicipno baksa batin ing siksane sebagian sing liya bil kitali misale kelawan perang atau saling bunuh. Qala dawuh sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam lama nazilat semangsane tumurun apa ayat Nabi dawuh hada ahwanu wa aisar hada utawi ki ahwanu ngan wa aisaru lan luwih gampang. Walam mana jalan semangsane tumurun apa perkara koblau kang sedurunge iki. Nabi dawuh a'udzu biwajhi. A'udzu nyon barsa ingsun biwajhi lan dat panjenengan. Rawang riwanto hadis Sahih Bukhari Imam Bukhari. Warwang riwanto sapa Imam Muslim hadis sa'al Rabbi ala ba'sa ummati bainahum famana ani. Iki apal tenan hadis. Ora apal kebangetan. Kudu apal wajib apal. Wae bar ngaji iki kudu apal. Ben ramen nyalahno wong. Saal tu jal ingsun Rabbi yang pangeran ingsun Allah Ta'ala ini ento ora gawe sapa Rabbi baksa ummati ing penyiksaane umat ingsun ora digawe benagum antarane umat. Jadi kamane Nabi berkali-kali minta ya Allah, semoga umat Islam tidak saling tukaran antar umat Islam sendiri. Kiai aja tukaran mbek kiai dhewe, Bang ya. Partai aja tukaran mbek partai dhewe. Famana aniha mongko nyegah sapa Allah ha ing mas'alati. Sing kepingine Allah ya nak kiai tukarannya ambek kiai, bakul bakso malah aneh. Jadi ya sing ngono koyo kula ulama niku sing teknya ilmu balak koyo toha wae. Ben babak no. Mungkin kula terangno tenan niki ngaji nganti asar. Asar nganti asarna nganti asar. Tolong dino. Wae hati asal pinter lho ya. Wa fi hadisin lan ing dalam siji hadis lama nazalat semangsane tumurun apa ayat qala dawuh sapa nabi ama ilingo indah sak temene iki kejadian utawa hadil waqiah kok kainatun mesti terjadi. Dan iki sing penting kalimat lam ya'ti ora teko wa ta'wiluha penjelasane ayat ba'du sause. Yes maknane mau ikut kok bahwa umat Islam pasti saling percekcokan. Ekstrimnya sampai saling bantai. Ungdur ning alon sira kaifa halika kaya apa nusarifu gawe mul amal ingsun gawe ini tek gawe mul ingsun nang maring akeh ayat ing boro ayat ayat dilarat tek boro dilalah ala kudratina ing atase kudrat ingsun nah lahum nawana te wong akeh ya kau nek paham sapa akeh ya alamu natik sing ngerti sapa akeh annama ing sak temene perkara gum kang te wong akeh aling atase magu badilun batal
Lihatlah cara saya menjelaskan supaya mereka paham. Mesti paham kalau yang mereka geluti sekarang, yang mereka yakini sekarang sebetulnya barang batin. Apa sebetulnya barang apa? Pun kalau terang. Saya mengkaji ayat ini itu sering sekali, sering sampai sekarang. Mungkin ya sampai nanti sampai asarenah sampai no asar. Ini rumah tenan iki. Kalau mau rapat sekedap teng sarang, mau 20 menit. Mereka sing rapat podo pinter ya cepet putus deh. Saya rapat gue debat tok. Podo ora paham ruwet. Jadi Allah itu zat yang kuasa mendatangkan adab dari sisi atas. Misalnya meteor jatuh, terus Mars jatuh, tentu Allah mampu. Atau dari bawah, misalnya ditelan bumi dan sebagainya. Atau, dan ini yang sering terjadi, Allah menjadikan kalian itu saling nggak cocok, kemudian saling membunuh. Kan natijanya sama kan, misalnya kamu kena meteor kan ya mati, kena likuifaksi mati, disembelih mati. Milih nanti. Ayo, milih nanti. Diujar-ujari bojo kuru mati. Disentak wong kaget kagan utang mati. Rasa dicontohno. Sampai pidato kecelakaan rape sensitif. Dan ini penting. Ayat ini pernah saya baca satu hari setelah gempa Jogja. Setelah gempa Jogja itu satu hari saya nilai ke sana. Itu bahwa memang Allah selalu mengingatkan potensi. Ya muka-muka Pak sampai ayat ini eling-eling. Jadi Allah itu adatnya di Quran itu dua. Satu menjelaskan itu sebagai hal yang potensial. Potensial itu bisa terjadi kapan saja. Ada yang diceritakan Allah itu secara faktual, yaitu rahmat. Rahmat itu kan selalu terjadi kapan saja. Maka itu diredaksikan Allah bisihotil jasmi. Dengan sifat kepastian kayak warahmati wasiat kulasa itu pasti terjadi dan terus terjadi. Tapi kalau azab itu Allah menceritakan itu hanya potensi azab. Meskipun kadang-kadang benar-benar diwujudkan, ya benar-benar. Pernah ada yang ngitung misalnya tsunami yang dahsyat itu hanya per 200 tahun. Gempa Jogja paling dahsyat itu pernah dihitung secara teori geologi itu hanya per 70 tahun. Artinya kalau azab itu ada siklusnya, yang ekstrim loh ya. Tapi kalau rahmat kapan saja dan di mana saja. Maka pola-pola di Quran, kalau sampean mengkaji Quran, itu kalau rahmat itu mesti redaksinya itu bisi hotil jasmi dengan sifat kepastian. Rahmatku pasti terjadi. Kata barabbukum ala nafsi rahmah, bahkan Tuhanmu memastikan dirinya pelaku rahmat, dirinya pelaku pemberi rahmat, dan Allah mewajibkan pada dirinya sendiri. Tapi kalau Allah menceritakan adab itu hanya redaksi saya mampu memberi adab, tapi tidak harus melakukan. Jadi mampu kan tidak harus melakukan. Tapi tetap potensi melakukan. Itu jenis qadir apa? Maka di surat Tabarok misalnya caranya Allah ngendikan gimana coba? Misalnya qul ara'aitum, diulang-ulang. Misalnya diulang aja semurut saja misalnya apa? Wa asirru qawlakum wa innahu alimun bi dzati sudur ala ya'lamu khalaqa wa walladzi ja'ala khamsina amintum man fis sama ayakhsifa bikumul ardo fa idza hiya tamun. Sebagian ayat qul ara'aitakum dan sebagainya. Kadang kan kul ara'aitakum in atakum adzabuhu kul ara'aitum in atakum. Itu kan kira-kira maknanya gini. Coba sekali-kali kamu berpikir setiap saat kamu itu kena adab. Lalu maknanya adab itu apa? Adab bagi seorang mubaligh misalnya tahu-tahu kena kasus perempuan kan yang langsung jatuh misalnya. Karena itu ya siksa kan terus nggak laku. Atau salah omong lala terus jadi dibully kan. Apalagi atau salah undangan. Ada mubaligh datang di undangan HTI kan langsung NU gak mau ngundang misalnya. Salah undangan macam-macam tuh. Tapi wong keramat tuh bebas hambatan. Lala rabi keramat itu jauh keramat. Nah ini rumah tenan ya. Kalau pastikan dan saya bertanggung jawab nanti ketemu pangeran ya. Nak rahmat itu mesti si ghatul jasmi, napa sigot pasti. Memang ini bahasa ilmu hadis si ghatul jasmi. Tapi kalau tentang adab itu Allah hanya ngendikan potensi. Potensi itu memang Allah mampu melakukan itu mampu, cuma tetap diredaksikan potensi bisa ya, bisa tidak. Makanya Allah ngeredaksino aamin tuman fis sama. Kenapa kamu leha-leha di bumi? Sementara orang yang di langit bisa saja membuat bumi ini tamur. Tamu itu melumer, kira-kira likuifaksi. Setiap saat bumi yang kita injek ini bisa likuifaksi terus kita ditelan.
Atau ya sebetulnya bumi baik-baik saja tapi ada angin bandang. Fayursila alaikum qasifam minar rih fayuhriqakum bima kafartum. Kayak tsunami kan gitu, angin bekerja sama dengan gempa terus sudah kamu di darat tapi fayuhriqakum bima kafartum. Makanya ahli gempa Jogja itu sama saya itu kagumnya bukan main. Karena tadi ketika tanya saya, Pak, masalah gempa itu gimana? Saya jawab tadi. Sebenarnya Quran itu pernah gambarkan orang itu tenggelam di darat. Itu tadi fayursila alaikum qasifam minarri fayuhriqakum bima kafartum. Tinggal Allah melibatkan angin. Angin kan mengirimkan gelombang, kamu di darat kayak kasus di Aceh tapi tetap apa? Tenggelam. Jadi justru tenggelam itu bayangan Quran yang berupa adab itu fayuhriqakum bima kafartum. Kamu tenggelam. Ya tentu kita ngomong potensinya saja. Kowe ora usah sok suci dengan kata bima kafartum, itu urusane pangeran. Iki nuduh ngajak kafir dhewe. Maka ini penting ada kesadaran ahli sunnah. Kalau Allah ngendikan ya kita diam saja. Karena Allah itu ala kulli syai'in qadir bi kulli syai'in alim. Kamu tidak usah kecangkeman orang Aceh diadab karena banyak maksiat, ke malah goblok yang telulas. Podo-podo maksiat yang Aceh, rak maksiat yang Bali. Bali le maksiat yang Hollywood, Hollywood le maksiat yang Cina malah komunis. Tidak usah ngomong gitu. Pokoknya adab itu Allah kuasa mengadab siapa saja. Tapi kita berhenti di situ. Tidak usah ngomong siksa karena dosa. Karena kalau kamu ngomong dosa diperbandingkan ada daerah yang lebih dosa atau itu tidak wilayah kamu. Terus misalnya ono kisafif melarat, Qur'ane ra barokah. Yo ora usah nuduh ngono, iso wae justru melarat iku barokah, mergo ra kakean hisab nggo duwe wong. Justru pidato laris iso ra barokah, kakean nggo duwe wong. Rumah samu ora ono tanggung jawab. Kan kita tidak pernah tahu. Iya. Jelas ana walatus aluna yauma idzin anina. Semakin dapat banyak tanggung jawabnya semakin banyak. Ora iso terus kelih-kelih wah kuti ilmuku barokah laris-laris mbahmu. Enggak mesti semua di dunia itu enggak mesti semua. Yang sedang rezekinya banyak bisa saja hisabnya banyak. Tapi bisa saja memang barokah. Ngono bodoh ya melarat wis iki. Tapi sing ra rezeki iso wae azab, iso wae ngringakno hisab. Kita kan enggak pernah tahu. Nawali mesti ngringakno hisab. Tapi narawali pancen ya aki-aki adab. Umume wa may takila alahu makhraja. Wong ora tau untuk makhrajan niku wis perlu dicurigai napa? Saulang lagi ya. Maka baca Quran di akhir zaman itu separuh tidak apa-apa. Ya sudah Allah itu mampu yughriqakum. Tapi untuk orang lain tidak usah kamu tuduh bima kafartum. Karena yang kamu tuduh itu orang Islam. Tidak perlu kamu bilang tsunami di Aceh karena orangnya dosa. Kowe iku sapa? Kok ngerti tulisan Allah Mahfud itu kalau karena ya sudah roh kita tenggelam itu saja yang kita ngerti iyanan. Tapi ora usah ngerti sebab. Iku ibarat gini. Ujug-ujug misalnya bojone itu minggat. Orang mengamati, kurang opo padahal semua balik terkenal. Ya kurang ganteng misalnya kan enggak pernah tahu. Kita mengkonfirmasi kan enggak pernah tahu. Yang kita tahu ya minggatnya saja. Setelah itu sudah kita tidak perlu. Misalnya Aceh ada tsunami, ya sudah tsunaminya saja. Kira usah nerusno. Bima kafartum itu wilayahnya Allah. Napa? Wilayahnya Allah. Makanya Rasulullah itu kalau ditanya ada adab itu Nabi enggak pernah nerus. Ya sudah ada adab, tapi kalau mansus ya mansus misalnya kaum Lut itu mansus karena adab. Tapi kalau orang Islam kan enggak mesti adab. Bisa saja hukuman yang menjadikan malah mlebu swarga. Kalau sama enggak percaya gini, dan saya menjamin pasti saya benar dalam hal ini karena saya berdasar hadis sahih. Sama-sama adab misalnya orang tenggelam. Banyak kan orang mukmin disifati Nabi itu mati syahid. Aku tak lawan nak sing darane wong Aceh iku mesti adab. Tak lawan dunia akhirat. Selain wong sombong ya berarti tak maca hadis. Lho coba Nabi beberapa kali ngendikan umatku sing syahid itu sekian-sekian termasuk sing mata hori kon sing mati tenggelam. Artinya ada bentuk hori yang justru syahid. Kecangkeman dora tahu ngaji kecangkeman. Oh tak lawan dunia akhirat. Karena sok sucinya. Sudah kita baca ayatnya berarti fayuhriqakum saja. Soal bima kafartum itu otoritasnya wilayahnya Allah Subhanahu wa taala. Dosa suci do cangkeman. Oh tak lawan tenan. Nek wong ku mlebu swarga aku usul pangeran. Ampun Gusti. Niku nate ngenyek tiyang sak provinsi. Sok sucinya. Lo coba ya. Banyak orang mati divonis misalnya kamu, wah iku krana adab. Ternyata Nabi ngendikan maktun wong lara weteng syahid. Gharik
syahid, mahdum syahid. Orang yang mati korban, kan kita tidak pernah tahu. Ya sudah, bodoh-bodoh tidak pernah tahu, pakai yang husnul khotimah saja, pakai yang husnudzon saja. Ono hafid kok mati umay rubo, milih sing husnudzon ya berarti syahid. Kategorinya mahdum. Jangan terus ono wah kena azab. Kesuwen oleh ngedol Quran lu ngawur. Oh, tak lawan, sing ngomong-ngomong lawan. Siap lawan. Siap ya. Debalo ISIS. Kita asli nih, maksudnya hobinya itu kan. Hobinya itu kan. Jadi nak dijak ngomong damai itu dingin. Yo pancen yo lucu, nak wong brewoken terus gak garang. Lucu nih, jadi nak pangeran ngendikan rungokno wae. Tapi kowe ora usah koyok di otoritas kok pangeran ben ngono pangeran. Itu termasuk tafsir yang termasuk saya setuju. Makanya kata Imam Sa'rawi, nak pangeran negur Kanjeng Nabi kira usah melok-melok. Kanjeng Nabi atasane pangeran kira usah melok-melok duwe rasa sesuatu mbek Nabi. Misalnya Nabi ditegur di Abasa, ya biar Allah atasannya Nabi, berhak dong negur. Kowe ora usah di perasaan macam-macam. Lho Nabi kok ditegur pangeran usah ngono. Nabi tetap panutan kita ila yaumil kiamah. Itu kan ibarat masyhur lah, misalnya Mbah Mun kadang negur putrane. Ora perlu santri ngrasa putranya ada apa-apa. Itu kan wilayahnya Mbah Mun karena sama putra. Kayak aku misalnya negur tuha, kira olah terus ngelok negur tuha aku walat. Lho tuha wis mubalek kowe sapa? Lah nek aku ora apa kiai ini aja. Paham jelas ya? Mak aku lah sak uni-uniku. Cara dekne protes ning pangeran tetep dosane akeh dekne dibanding. Paling ngenyek dekne ditulis pira loro paling. Enak gak sampe ilmu. Apa meneh diperjualbelikan. Bebas. Tuntas kok ngadepi aku sama aku. Saya ulang lagi, ini penting saya utarakan. Jadi Allah saja yang Tuhan ngendikan itu potensi. Saya pastikan lah. Kita semua kenal Allah yang warahmati wasiat. Nabi berkali-kali ngendikan inna rahmati sabaqat ghadab. Sebagian riwayat bukan sabaqat, ghalabat. Setiap rahmatku pasti mengalahkan azabku. Artinya gini, kalau ada potensi azab, ya kita milih itu bentuk rahmat saja dulu, karena itu yang mesti menang. Jadi paribasane aku roh munib, mati kecepet omahe paribasane. Utawa mati tiba ning WC. Misal aku tetep darani syahid. Kategorine mahdum. Ojo kok aku matine ning WC. Mungkin dene nutupi kewaliane tapi ebane mati ning apa? Ebane mati ning WC. Enggak apa-apa. Karena menduga rahmat itu lebih gampang karena Allah jelas ngendikan di hadis qudsi inna rahmati ghalabat ghadabi. Berarti gamane pola semua itu lebih baik kamu tafsirkan sebagai rahmat. Nah, kecuali ada sorikul ayat yang mengatakan itu adab, tapi mana ada sekarang udah ada nabi. Misalnya kaum Lut kan Allah jelas-jelas ngendikan itu karena adab, ya sudah kita ikut mengatakan adab. Tapi kalau yang orang Aceh, orang mana-mana kan tidak ada ayatnya. Jelas ya? Iya. Mulane sing apik itu ngaji ku sing tenanan. Loh kalau kaum Lut kan binasillah misalnya hijarata kada wa kada terus Allah ngendikan karena adab. Ya sudah kita ikut tentang kaumnya Nabi Lut. Tapi sekarang nyuwun sewu misalnya ada orang punya penyakit homoseks, kemudian dia kena adab. Ya sudah itu sanksinya Allah, bisa saja adab ini kalau dia mukmin kafarah betul. Memang ya adab tapi oleh Allah dihitung kafarah dan itu hadis sahih. Tidak ada seorang mukmin yang punya dosa kecuali nanti dia kena masalah, nanti kena ri atau kesandung dari Nabi dan itu nanti jadi kafarahnya. Dan misalnya Gus Afif ya persimaan mulai kesandung berkati ceblok. Ya, tapi salam tampilnya orang ceblok. Kalau nanti diceritani Ustaz, setengah drama juga kisahnya. Saya latihan Nyai Bapak kepleset. Itu berkat kocar kati yang saya pertahankan satu. Aku apa? Bareng guling, wah ini masih. Mereka latihan umum ini paling penting. Berkat gak masalah, berkat juga. Nah, seperti ini kowe ora usah nak wilih sebagai ada. Karena Nabi jelas ngendikan orang wong mukmin sing kena eri bahkan kesandung kecuali jadi
kafar. Jadi saya pastikan fayuhrikakum bima kafartum itu untuk konteks orang mukmin kamu baca separuh saja sudah Allah itu mampu menenggelamkan kalian. Tapi khusus orang mukmin khitabnya jangan bima kafartum kan kita tidak kafir. Tak lawan tenan. Aku bolak-balik ketemu aneh-aneh. Kalau kemarin tidak bisa cara ketemu orang aneh-aneh. Tak tantang. Tapi ketemu aku serawani Mas. Wah. Betul lah kalau. Loh, kalau Allah kan maha tahu, sehingga Allah berhak dong ngendikan bima kafar mergo kowe kafir. Kita kan tidak tahu, apalagi darinya dia mukmin kan ayat itu tidak kena. Ayat itu kan pada orang kafir, bima kafar tu ayatil, kowe bima amantum. Boyo mikir, ngene yo, seudon ora usah dilembagakno, seudon. Lah wong seudon kok dalil. Ijak ana panggunge lho. Wong seudon siri wae elek men seudon kok dikei panggung. Jajak bisa. Lha seudon kok dilembagakno. Tak lawan yakin dunia. Wes lampu swarga lah tak protes nek iku aku tetep. Bahaya itu bahaya sekali. Ora terima bahaya sekali. Ya saya ulang lagi ya. Jadi kata qadir itu potensi, napa? Potensi. Potensi enggak mesti terjadi karena kita tahu warahmati wasi'at kulli syai'. Inna rahmati sabaqat ghadabi wa fir'atin ghalabat. Jadi kalau ada fenomena tak pilih dulu itu rahmat, terutama kalau pada orang mukmin. Misalnya ana toha bojone minggat tak ri rahmat, namun untuk sing luwih apik itu aja. Selalu pengen. Misalnya bojo minggat, namun apa digenti sing luwih. Nah, wis ngono tak pilih kuwi. Engko sing minggat tak mulai nek. Mergo ternyata ra piye-piye wae bahaya nek ra mulai kalau ono penggantine tenan kan. Mulane ngaji to, pun nang anut kula. Fayukhrikakum bima kafartum. Sing berhak ngendikan bima kafartum iki sapa nek pengiran. Wong yang terjadi di Indonesia udah do mukmin, mana mungkin kita teruskan bima kafartum. Rungokno tobat wong-wong. Awas yo dunya tak lama. Aman Nabawi anut Sayyidina Ali. Jadi Sayyidina Ali, aku sok ben ketemu pengiran pertama, nglapurno wong sing masalah mbak aku. Ana awwaluman yatsu baina yadir rahmanil khusuma. Aku wong pertama sungkeman yang pangeran. Iku ape konfirmasi, musuhku mbek aku bener di. Aku sih yakin ngono. Aku sebenarnya ngono. Ulama dilawan bal ngenyek wong. Yakin wis ora yakin. Oke, ana awwaluman yajsu baina yadir rahmanil khusuma. Yatsu itu apa? Sungkeman. Sama kata jasa yatsu sisu. Aku wong pertama pas ketemu pangeran sungkeman mengkonfirmasi itu tolong bisa putuskan saya atau mereka yang benar. Aku lah yang ngono harinya. Sewan wong dilawan ngawur ya. Quran itu pangeran ngitikan apa saja sah karena Allah itu alimum bidzati sudur bikulli syai'in. Alim kita ini siapa? Kita kan nggak tahu detailnya orang-orang mukmin. Enggak usah kamu vonis itu ada. Ya sudah kalau kena adab saja kafar, apalagi Nabi berakari ngendikan umatku sing syahid itu mahdum ya syahid, horid ya syahid. Bahkan banyak ulama mengatakan mati cinta itu syahid. Asal gak zino, gak SMS-an loh. Ngempet seneng apa SMS-an wedi dosa. Apa delok wedi terus mati ku syahid ya. Yakin. Tapi nek men delok gambare SMS-an terus bareng kalah saingan mati. Wah. Gak syahid belas itu. Sama karena dia tetap ngumbar nafsu kan. Cuma keok kan ngono. Ora nih sing koyo munib kan, ape delok rawani. Mosok jenggoten kok. Ape takok ya rawani. Pas ketemu sing disenengi duwi lho. Wah, iku nak mati nih. Oh, tak salati mimit ngono. Nak salat mayit takbir piro? Papat. Khusus kowe 7. Itu jak walu. Loh, jangan kira tuh gak sah loh. Salat mayit ditakbiri piro wae? Sah. Masyhur ning gone fikih, tapi rasa ge aliran anyar. Loh aku ahli fikih rasa mbok debat kan banyak mengatakan Allahu Akbar itu zikir. Sehingga jumlahnya tidak perlu dibatasi. Cuma saiki wis milah papat ae. Papat ya umumnya. Aku nganti lali jumlahnya. Cuma nak soben suatu saat nak muni mati saya aku piro jadi 7. Itu. Istimewa.
istiqomah tapi sesat nih gitu. Ya jadi jelas ya, saya mohon sekali. Jadi kayak gempa Jogja, gempa mana-mana, kayak rausah kecangkeman itu darani ada. Karena itu nggak ada kepastian. Mau potensi ya, kalau potensi ada, ya potensi loh ya. Tapi kita tahu yang mesti terjadi hubungan kita dengan Allah adalah kita mendapatkan rahmatnya titik. Mergo jelas wa rahmati wasiat. Jelas kepastian kita hubungan dengan Allah itu dapat rahmatnya, bukan dapat adabnya. Itu yang pasti. Meskipun sekali-kali ada. Tapi kan jelas Allah ngendikan rahmati sabaqat ghadab wa biriwatin ghalabat ghadab itu hadis qudsi. Jadi Qur'ane yo jelas, hadis qudsine jelas. Dan saya termasuk kiai sing waras. Baru kayak waras itu gampang husnudzon. Ngomong ngaji ra bener kan. Wah semane tenan wis. Yakin tenan. Aku pertama ketemu pengira tak catet tenan. Kalau kan bus warga ngenteni riyen gitu. Nah, bareng niku mengke riyen. Apa anak awaluman ya jesu bena ya dari rahman lil kusuma. Saya pertama orang sing sumpah ning pangeran itu perkara kusuma. Kusuma itu nyelesaikno para macam-macam. Ada orang wong maca ayat iku kanggo wong mukmin terus cara lafat kan rasa sambung fayuhrikakum bima kafartum kok wacana wong mukmin ku amantum kok waca bima kafartum. Lagi lafate wis salah kuwi. Lho nek fayuhrikakum mandek bener nyatane tenggelam kan. Tapi ra usah mbok waca bima kafartu. Iku wilayah pangeran. Kok saiki misale iki melarat terus sebab apa ayo? Kan kita rata iso wae cara Allah iku rahmat. Mergo ben gak kakean nabi bisa. Terus orang lain ngomentari, "Wah, iku ora iso jaga Qur'ane mulai melarat." Iki sak uni-unine nek wong iki, tapi kan gak mesti karena itu. Mesti gak karena itu, berhubung Qur'ane lalanya pancet saya yen melarat kan ngono iso wae ngono, ya sempo ora roh, takono pangeran. Kaya ana wong ditetir bodho ora usah. Pancen bapak-bapak is bodho ora iso wae pangeran duwe rencana lain. Iki nak pinter malah ngedol agama. Goblok lah. Kan kita ora roh. Iku pen pangeran sing ngendikan niku pangeran, kira usah menduga-duga. Susah ya apa sih muni ra roh iku? Lah ora roh iku dalam halal dunia iku kesunatane muni ra roh. Iku jenenge wa in adri la'allahu fitnatul lakum wa mata'un ila fin. Dalam hukum sosial iku normale wong muni wa in adri, saya ndak tahu. Tapi dalam hal tauhid kowe kudu muni ngerti, kudu pede. Makanya saya di mana mengaku saya ini orang yang tahu. Masa misalnya ke saking supane jenengan ngertos Nabi Muhammad Nabi duka kados. Oh cangkemmu bab ilmu jemuni tawadhu. Oh kafir kowe. Nek nek mujma alim kowe kudu aku alim banget, ngerti banget nek Kanjeng Nabi ku Nabi. Oh malah ngapunten nggih kula tiyang bodho. Mboten ngertos. Oh ya kafir ya sembrono. Takoki pangeran kuwasa mboten ngapunten nggih kula. Oh sopan kok mari neraka ya iku. Kudu pede, anak babiku aku ngerti banget. Nabi Muhammad itu Kanjeng Nabi, ngerti banget. Tapi nak takoki, lah sing diajarno Nabi apa ya? Lah iku ora roh iku. Iku nek ora wong alim gak roh iku. Lah sing dijarah apa ae jelas ngongkon Nabi ninggal elek. Tapi aja takoki jumlahe. Nah iku ora roh, jumlahe apa ae iku ora roh. Mulane ana wa in adri ana sing adri. Misale masalah kuasane pangeran ya jelas falam mata bayana lahu qala a'lamu anna wa ala kulli syai'in qadir kudu mantep a'lamu saya tahu betul kalau Allah ala kulli syai'in qadir. Tapi nak takoki kowe sampeyan husnul khotimah ta khotimah ya mesti jawab ora roh. Tapi jangan mubalik lah ya ora roh, nak bab iku ora roh. Nak bar pidato kok apa roh, tapi nak bab iku ora roh. Mesti to ala ora gojok iki ya. Wah, buat aku itu khotimah, jadi ora roh. Nak bar pidato kok apa lek roh. Jadi orang sing roh, orang sing ora roh. Pak Muni pun roh mas, hukumnya jigoten roh. Wani nglakoni berarti roh. Jadi sunat, wani nglakoni itu sunat. Tapi nglakoni sunat ngapal Quran orang wani. Nah wani tak semak cek tak kayak ibu. Enggak khatamane urunan mas. Kebur ya. Ya urunan ya. Oh oke apa. Kemudian mas. Kebo. Berangkatnya. Mulai ini kan cek umur piro cek cukup cek. Piro? Oh ngatasi 10 tahun kas. Digawe paling goblok cek 10 tahun. Apa meneh nak cerdas? Nak cerdas 1 tahun.
Sangakulan. Sangulan. Oh, wis siapa sangulan? Tegal mulai. Oh, Kak, kebune. Siap. Siap. Aku lah ya urun yakin. Siap. Duit rajane nanti mau tuku kebun. Wong keramat mau tuku kebun. Atau ngenteni pidato piro suwi ya. Balik suwi. Wong keramat cepet to. Ya jadi pulau paham eling-eling. Pokoknya tak warai carane tradisine Quran. Nak ngendikan azab itu Allah mau ngendikan potensi. Makanya kata kul aro'aitum in atakum kadza wa kadza. Misalnya in aro'aitum atakum kadza. Terus seperti itu amintum itu masih pakai istifham kan. Kok kowe ngrasa aman. Tapi nak ngendikan rahmat iku albattah napa? Mesti misalnya Allah itu siapa? Wa huwa yut'imu wala yut'am, dat yang memberi makan kamu. Nyatane kira iso gawe beras yo mangan, ra iso gawe banyu yo ngombe. Karena Allah mensifatinya bisi ghatil jasmi bahwa saya ini yut'im wa huwa yut'imu wala yut'am. Jelas. Allah mensifati dirinya rozaqakum yang memberi rezeki kamu ya pasti kita dapat rezeki. Masih sing ra mbalik udah duwe. Ora trimo, lho mbalik kabeh sing nyangoni juga sing nyangoni lho Mas. Sing nyangoni ra gak mbalik kok duwe akeh. Juga di mbalik wis nyangoni. Wis nyangoni kok. Wah duwe akeh mbalik, malah juga sing nyangoni. Karena Allah nyifatinya bisikhatil jasmi rozaqakum. Allah memberi rezeki kamu. Tapi kalau Allah ngendikan adab itu mau ngendikan potensi. Jong nak kelakuan ngene, aku iku kuwasa mendatangkan siksa. Kuwasa itu kan belum eksekusi kan? Bisa iya, bisa tidak. Maka ya sudah itu potensi. Maka kalau ada orang mukmin ngalami apa-apa, itu sebagai ada banyak potensi. Yang mesti terjadi hubungan manusia dengan Allah itu rahmat. Dong yo. Wah, awas ya orang. Wes akeh murid kula nak di keyakinan ndak seperti saya tak lawan. Karena ini menyangkut tradisine pangeran sunnatullah hubungannya mbek kawulane iku rahmat. Bahkan redaksine kata bacara aku ra ahli sunah tamaknani majibno. Mari ahli sunah nak darani apa ora wajib nglakoni apa ya ono wae. Maksud kula ya kan. Wis jelas istilahnya kan kata barabbukum ala nafsi. Cuma kita sebagai ahli sunnah manjen mengatakan Allah itu tidak wajib melakukan apa saja. Tapi Allah sendiri mengistilahkan dirinya pasti mewajibkan pada dirinya melakukan rahmat. Makanya lho kula ahli sana tulen Mas. Cuma ahli sunnah iki ra kena go maknani ayat iku mau. Mergo ra dhewe lho Allah wajib sing wajibno sapa? Karena ana wajibno berarti ada zat yang lebih tinggi. Ya makanya maknanya kudu sempurna. Allah mewajibkan pada dirinya sendiri, bukan dipaksa orang lain. Makanya saya kata barob hukum ala nafsi. Nah kalau Allah mengharuskan dirinya berbuat rahmat, maka semua manusia, semua makhluk hubungannya dengan Allah itu pasti rahmat. Nah yang azab itu sesekali ada masalah, tapi tetap sifatnya potensi. Mau loh, kayak hafid bersemaan berkate kece. Iku imma Allah nyelametno hafid sangka mangan barang syubhat, iso wae sing ngundang koruptor. Terus apa kepengen nyelametno ben hafid ra mangan korupsi lagi hasil berkat. Iso pancen Quran kok didol terus diadab sithik-sithik. Kan kita enggak pernah tahu. Kalau enggak pernah tahu ya sudah, potensinya rahmat. Rahmat ana pitik dipikire donga, iku nek arah kutah ra ngarah dikekno aku. Ya sudah, ini ditakdir buta karena Allah ngerespon pitik iku ya makhluk pangeran. Mergo roh hafite medheti nek ra kutah. Ora kebeberan. Jadi sudah seperti itu. Jadi eling-eling. Nah, itu ya, ini yang perlu diingat lagi. Terus potensi adab itu kan tadi ya, ada Mars meteor jatuh dari langit, natijanya mati. Kena likuifaksi, mati. Nah, konflik sosial yang ekstrim juga potensinya mati. Maka diikutkan satu jenis wayudi kobakdokum. Makanya hati-hati, hati-hati. Karena yang menjadikan adab termasuk adalah perselisihan. Makanya terus ulama-ulama top dulu itu senangane guyon. Kenapa? Kalau kita guyon kan ngomong menjadi tidak serius. Makanya orang-orang alim dulu itu guyon. Lah saya punya guru Mbah Mun yang senang guyon, bapak saya senang guyon. Karena kalau kamu ngomong serius, pasti terus sesuatu itu potensi jadi konflik. Jadi makanya banyak ulama guyon ketika ditegur, kamu kenapa sering guyon? Bukan banyak guyon itu tumitul kolba. Guyon yang tumitul kolba tidak yang seperti ini, kata ulama tadi. Justru kalau ngomong serius itu bisa gara-gara fatwa kamu, ukhillalak damun haram, akan dihalalkan dam yang haram.
Kan kalau orang-orang serius kan potensinya kan, ini sudah tidak mukmin, mau mukmin kelakuan yang ngono. Ujung-ujungnya buat darun damu. Ini halal apa? Justru karena ekstrim itu malah bahaya karena nanti gampang tahlilut dam. Lo coba kalau saya ekstrim sama hafid itu tak usir kabeh. Dosa paling gede itu wong dikei ayat Quran lali. Sak ayat wae dosa gede apa meneh sak Quran ayo. Coba kalau saya pakai hadis itu. Ora doyan kenal hafid-hafid, nang tak tes kok lali ayat oh nglakoni dosa gede ya ta ora? Ning hadis-hadis. Dosa paling gede yo. Wong dikei ayat Quran kemudian tapi kita tidak pakai ayat itu. Pakai sanukri kafalatansa illa masya Allah iki kategori masya Allah. Pancen pangeran direncana sing lali sesuai kehendak Allah ya wis sing lali bendo pede wae sesuai. Jadi makom istisna sing illa. Ya sudah itu aja. Ora usah mbok ekstrem nggo Quran lali dosa gede. Nak rai ngene iki ora dosa iki ya dosa liyane padha ae. Tapi kalau hadis itu kamu imani juga iman pada hadis yang lain. Bahwa sholat mengkafaroi dosa, sedekah mengkafaroi dosa, ngamal yatim piatu mengkafaroi. Nak wong utek elek kan gak, nak ana mukmin dosa dieling-eling, tapi nak nglakoni kafaroi dosa ora dieling. Coba misalnya ana wong Qur'ane lali, tapi mbek kiai lomo, mbek tanggane lomo. Nak wae salat ya salat. Kan ini melakukan sekian pelebur dosa. Pak Munib ini melebur dosa terus, lakoni sunah Rasul yo. Wes dadekno dilebur dosane. Syukur-syukur sunah Rasul sing penuh tantangan ngapal Quran. Wah, yakin tak kei wektu tenan wis aku bae sibul tak kei wektu. Spesial. Swala usir. Eleng-eleng pokoke ngandel kula kowe. Aja geman pe nyifati wong mukmin sing hubungane mbek pangeran iku kok sifati hubungane napa? Ada. Mergo Allah ngendikan adab ku mau potensi, napa? Potensi. Mulane ning ayat ya qul araaitum qul araitakum aamintum. Ning kene ya redaksine qul huwal qadir. Allah itu berkemampuan mendatangkan adab dari atas. Nyatanya sekarang ya baik-baik saja. Ya pernah ada kayak ashabul fil, tapi itu kan memang Allah menyebut. Memangnya kita ashabal kecuali Allah menfonis misalnya ashabal fil ada burung ababil memang karena azab ya kita sami'na wa ta'na karena Allah menfonis kalau itu karena azab. Tapi kalau orang mukmin yang kena misalnya murid keceblokan meteor ke langit terus kena sengklek maksudnya kon dadi dukun nih itu dadi akeh lha dhisik wong Jombang sugih perkara ngono sapa iku ponari mergo pangeran wae ada ngono wae nyatane dadi duwe rasa hukumnya khurafat dan bid'ah jelas rezeki. Nah hukumnya khurafat bener mah, tapi kan tetap jadi. Baik kalau suwun hubungan wong mukmin be Allah, itu yakini hubungan sing baik. Mergo Allah ngendikan be kata rabbukum ala nafsi rahmah. Sebagian wassalamu ala manit tabal huda. Jadi anggere ana wong mukmin hubungannya ambek Allah itu untuk salam. Paham ya? Soal nanti ada salah-salahnya itu ya mesti wae wong ya salah. Masuk ke ngaji ini terus bener. Iki nak wae bayar listrik kowe rene dosa. Mergo ninggalo barang wajib demi sunnah. Golek ilmu tuwek niku mau sunnah. Tapi golek ilmu ya wajib. Wajib ku ana nggone. Nak wae bayar aja ditinggal ngaji. Ngajine ndelek. Aneh-aneh kan nuruti siksa, nak nuruti keliru cara Rabi Adawiyah malah parah meneh. Kowe istighfar wae wastighfaruna yahtaju ila istighfar. Kowe istighfar wae jek bisa. Istighfar, nak nuruti salah. Aku rasa mbok kandhani. Macam kita pakai aku rasa kecangkeman. Didali, sudah jelas Qur'annya gini, nanti Qur'an sing ndi. Wah, saya pernah melihat ada kitab judulnya welali, aku isinya loh ini. Jadi tak ulang lagi, saya tidak bosan karena kita ini nusrotan li ummati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Kita akan bela mati-matian umatnya Kanjeng Nabi. Nah, kan umatnya Nabi iman be Kanjeng Nabi wis salat wis maca selawat. Zaman akhir koyo ngene rusake ibadah. Mbok tuduh nak kena adab. Wis aku. Wes tak nak kena sanksi kok Kanjeng Nabi lho nak ngendikan niku. Kanjeng Nabi nak ngendikan kan enak wong mukmin kena eri, kena apa wae bahkan susah
Wong mukmin kok susah. Susahe wae insyaallah dadi kafar. Mergo pantes wong diutang susah iku pantes. Lah diutang ra susah kan yo lucu. Mulane kanjeng Nabi nate ngendikan inna minadz-dzunubi dzamban la yukaffiruhu ila hamul maisha. Ana dosa iku isane kafarah nak kowe susah. Kan yo pantese ngono. Kaya muni misale orang anak sekolah orang bisa ngoni, blonjo orang ngono, terus guyu kan. Yo pantes iku susah. Nanti jenggote brodol. Kan pantes to niku. Oh, terus tetep seneng. Dinanya murid lho raliane lho. Jadi sunah Rasul sing komprehensif nih. Kalau lah yang ngakoni sebelah lakoni sunnah Rasul, tapi nyukupi keluarga itu sunnah Rasul. Kalau Nabi ngendikan khairukum li ahli wa ana khairukum li ahli. Jadi sunnah Rasul andalannya aja sitok-tok nih, macam-macam. Ini penting kalau utara. Jadi saya ulang lagi berkali-kali. Pokoknya nak ono masalah mbek wong mukmin, sing gampang takwilane yaiku hubungane rahmah. Iku sing bisi watil jasmi. Kalau Allah ngendikan warahmati wasiat, setiap orang pasti mendapatkan rahmatnya Allah. Lah soal nanti Allah rodok ngekei sanksi duwe Quran ora dijogo. Dadi kiai ora tau mulang, terus rodok diadab Allah sithik-sithik bojone minggat. Rezekine angel. Yo nak pancen iku adab tenan mesti asal wong mukmin statusnya apa nglebur. Ora is penak, kurang apa. Kowe sing hukume adab terus piye? Jadi anggapnya dikopiok ngono maksudnya. Dong ya. Ya dong ya. Kalau usah nganti asar naik. Wis paham wis ana bare wis pinter lho. Wa kadzabalan gorohno bi iklan Quran kaum kaum sira. Wa te Quran iku al-haq iku barang sing hak ayu situ tekse barang sing bener. Lagi kaya ngene iki istilah kaum Muhammad kaummu gorohno Quran. Maksudnya kaum sing ndi? Tentu kita wong mukmin kafir ana sing gorohno Quran meskipun ra iso nglakoni Quran. Bapak ra iso nglakoni terus diarani tauhid yo ora, tetep kita iku senajan to ora iso nglakoni tetep benerno Quran. Karena tasdik itu iman itu mujarradut tasdik. Jadi misalnya ngene, ana wong sing yakin nak banyu nyegerno, terus ra gelem ngombe, iku cek waras to ora? Cek waras, mesti ana jan to ra gelem ngombe. Kecuali nak muni ngene, wah banyu ku manasno. Wong aneh banyu kok disifati. Ana wong muni ngene, geni ku panas tapi tetep demek. Ya rada saraf ngono wae. Tapi nak darah di geni ku adem. Wah, iku wis majnun iki. Lah iya iman ya ngono. Ana wong darani Allah iku zat sing hasib, sing tukang hisab, tapi kita tetep beli. Iku imane tetep sah. Mulane iman iku ora iso ilang mergo maksiat. Maka mau antarane darani penting kok misalnya ngene, umume wong rokok ya yakin nek rokok iku madharat. Umume yakin gak? Yakin nek rokok madharat, tapi tetep rokok. Lah iku ya tetep berarti dekne uteke cek waras, cek ngerti nek rokok iku madharat. Aja kok mending ngene, rokok iku vitamin. Lah iku mulai perkara. Jadi artinya gini loh, kita ini tidak pernah berstatus kadzababi kaum yang tidak kita, maksudnya tidak orang mukmin. Jadi harus jelas tadi yang kaum muka di sini maksudnya kaum yang kafir. Nah itu mubayat fayuriqakum bima kafar. Meleng-eleng pokoknya anut aku nak bab iki kula yakin bener. Pokoknya wong mukmin iku hubungane mbek Allah iku elingo Allah menstatuskan dirinya itu kata barok hukum ala nafsihir rahmah. Jadi hubungan Allah dengan manusia itu pasti hubungannya rahmah. Termasuk mau misalnya bojomu minggat lah. Iso wae Allah kepengin golek kowe ganti. Mulane ketika Kanjeng Nabi garwane ngimbargo Nabi. Nabi wis nabi. Kuwi tau diimbargo Mas. Kok trimo kiai nek jeneng wedok Nabi mesti diimbargo. Piye gak kodang kan wong wedok. Sekarang orang top kau yang itu. Pak Trimo Kiai Nabi. Garwane tahu sepakat. Ayo dibargo. Sampai akhirnya pangeran terus bela Nabi asarabu intol lakokunna ayyubilahu azwajan khairam minkunna. Terus bisa saja setelah kamu menceraikan itu Allah mengganti azwajan khairam minhun yang lebih baik. Akhirnya bucu-bucune Kanjeng Nabi bareng embargo nyongkone kan dibela pangeran sampai Sayyidah Aisyah spontan saya melihat Tuhan mesti bela kowe. Maksudnya itu ma ra'aitu rabbaka illa yatasarra fi hawaka. Bolak-balik pangeran mbela Nabi, nek ra bela kita.
Karepe iku kali-kali gibar gue nak menawa dibelo pangeran. Sebenarnya pangeran tetep belo. Jadi ya subuh. Mulane kena bojomu ngamuk ha iki sanggep rahmat. Minggat rahmat, gak minggat. Wis pokoke kabeh kok. Cuma ana rahmat yang belum kita pahami ngono. Kalau dia murid goblok ya, cuma susah dipahami. Tapi tetap. Lo aneh loh, nak mau pinter ngaji kan roh nikmati ilmu wajar. Wong goblok kok roh nikmati ilmu itu. Hebat ya. Hebat ada. Pokoknya rahmat. Jadi nak orang lali Quran rasa bawa itu, melebu ayat istisna. Sanu teruka, salatan illa insyaallah. Masya Allah kakek ya. Padahal cara nak kowe iku mustasna iki jumlahe ra oleh padha mek mustasna. Mestine lali sithik normale. Kalau pulang hilang. Sing eling kok do sama. Iki artinya mustasna ya stagrikul mustasna. Itu dia tak aneh. Wakada balan gorono bi bil Quran sapa kaum muka kaum sira ta wa te Quran wal haqqu mesti bener ayo sitku tekse bener. Kul ngucap sira Muhammad lagu maring akeh lastu alaikum biwakil ora nang sune ngatas sira kabeh wakilen dat sing ngurusi kowe fa ujazi aku moko malih sing sira kabeh. Inna ma ana mesti teng sun mudiron sing akeh peringatan. Wa amrukum ta urusan sira kabeh iku ilawahi maring wa dauta iki qabla amri den perintah kita kean perang. Tenan. Wes ana ayat kita nek ana sing lawan Islam ya kudu diwaneni jadi sabari tok mariku malu. Tapi nek sing lawan udina lil ladzina yuqatalun. Kalau kita posisinya yuqatalun diperangi baru udina. Naga yuqatalun ora usah udina. Oh, so wong Islam gagah-gagah ana wong turu dibom kerene ning ndi no? Kerene ning ndi. Tapi nek kabeh dibaca wong kafir kok meneng ae ya ora lanang. Eman brewokmu nek. Kudu wani ya niku. Nek orang baca kowe kudu wani. Repot sampai masih tahu repot. ISIS kita repot. ISIS. Tapi dia ISIS yang lunak. Yo tenan ada setoran yo. Mulai kapan nih? Kira mau nak cerdas kira gimana sih? 9 bulan. Oh, coba aku ora percaya. Waktu Tahun 2 tahun. Enggak sing umum sing tahun. Sing umum pira orang tahun? Nggih, 2 tahun. 3 sing umum. Berarti 2000 pira teman? 22 akhir. Lah aku yo urun hake tenang ae, aku yo urun kabeh. Ya urunan yo. Juga santri ora usah. Sama-sama. Wong tahun enteng, paling pasti kok kebur gitu. Kira Mas paling kebur. 20-an. Lah pasti ku paling salah larangnya 30. Enteng. Tak berasa. Iya, lengkap nih pokoknya. Dakokne padi-padi, Pak. Sampai hadirin seteko ada hafid uga imut blas. Biasanya sing diwisuda kan aja imut. Iya. Kondi ngono. Likul linabaim mustaqarru wa sawfa ta'lam. Likul linabaim saben-saben gede cerita khabar entuk cerita mustaqarrun utai gon tetep. Setiap cerita akan adanya azab itu butuh momentum. Ora kabeh gampang kena azab. Ini bener saya. Kalau Allah cerita azab itu pasti mau potensi. Napa? Potensi. Karena nyatanya ya jarang orang dosa langsung kena napa? Azab. Jarang sekali. Mulane Allah nanti ngendikan iki tengene juz dosa lho Gus. Sama-sama salah tapi kata Allah ngendikan innafu antaifatin minkum nu'adzib taifatan. Artinya sama-sama taifah yang salah itu ada saja yang dinafu, yang dimaaf. Karena saking baiknya Allah. Karena tadi yang mesti terjadi itu rahmat dulu. Nah, kalaupun sudah terjadi azab, kita menvonis karena kafir ya kalau Allah menyatakan karena kafir. Karena kalau Allah ngendikan kafir ya kafir tenan. Tapi kalau yang nuduh kubu sebelah kedarani kafir ora mesti kafir. Malah cara Nabi kalau kamu dituduh kafir potensinya hanya 2. Kamu kafir betulan atau dia yang nuduh kafir.
Mulane ngaji tuh. Wong samu nuduh kafir gak berat tapi karena potensinya dua. Tersangka benar-benar kafir atau penuduhnya otomatis jadi kafir. Kafir. Mangqala li akhi ya kafir faqad ba'abi ahaduma. Ya, mangqala li akhi ya kafir faqad ba'abi ahaduma. Kalau orang menuduh kafir pasti kembali ke salah satu. Nah, anak sampean kan yo kafir. Bedina maca kalimat thayyibah, pantese kan yo ora kafir tenan. Malah guru tauhid di kelas kene. Ngawur. Guru tauhid diarani kafir. Wes sembrono kene mulang tauhid mulai bayi. Semulang umul barohin niku kula. Ning sarang kubrol yakiniyat semulang kula. Gak trimo tauhid cilik-cilikan umul barohin. Induke dalil kuasane pangeran umul barohin. Burhan itu cek cilik barohin. Wes barohin cek umul barohin. Mulang aku. Kono ngaji ra tau nuduh kafir piye. Nuduh sing nak umune ngaji tok nek bae. Kurang mulang ya. Apa wis mulang iki? Wis mulang itu to. Ya maju ya. Lan nek nak takoki mungkar nakir ben. Kula niku guru mul barohin saya. Dengan takoki marep bukan kula niku guru napa? Tapi nak kowe sing ngono mesti malaikat jae waca. Likulina ini saben-saben cerita khabaran mustaqoron tenggo tetep waktu untuk waktu ya kau kang tumi pokoke adab di fil waktu wastaqiron dadi tetep apa adab. Wa minhu adabikum. Dadi kabeh perkara iku ana momene, terutama adab. Insyaallah sudah berkali-kali saya bilang, insyaallah kabeh umat Nabi umatun marhumah, umat sing diwelas. Wong kanjeng Nabi ku kaya apa sampai ngendikan wa seperti ini wa makana wa yu'adzibahum wa anta fihim. Allah tidak akan menyiksa mereka selagi kamu ada di mereka. Tentu zaman sahabat Nabi ada secara fisik, tapi kita sekarang Nabi ada secara hati. Di hatinya semua orang Islam tentu ada kata Muhammadur Rasulullah. Insya Allah itu enggak ada. Tapi kalaupun ada, pancen Allah niat ngafaro. Gak malu kafir kesandung. Wae mulang kok malah ngobyek. Wah, feeling no kesandung ayo lumayan nenteng. Yo jos yo, ngerti yo. Alhamdulillah ora sangat diasar coba. Terus mas ora sangat diasar wis do pinter. Wa sofa ta'lamulan bakal ngerti sira kabeh ing perkara. Tahdidun dawu sapa ta'lamu tahdid lahum marem.